First Corinth bung 13, chang 1 apat chang 13, athupi ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivol ding le khutbeh kibeng ging tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thusei doh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahilou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin nisot tah thoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsa beipoi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipahpi louhelin, thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jousea thohhatnin, ima jousea atahsanin, ima jousea akinemin, ima jousea athohhatnin ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong mang ding ahi. Chihna le hetna jong mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisuvei soh ding ahitai. Chang 11. Kachapan laijin chapang paovin kapao jin, chapang lunggelin kagel jin, chapang thungaiton kangaiton ahi. Kakhan bulhit phat vangin chapang thu jouse chu kapailha tai. Chang 12. Ijeh inem itile tua hi eihon phatvet sunga kichen louva imu ahin, chuteng vangle kimaitoa imu dingu ahi. Tun vang kahet akimpoi. Chuteng vangle eihet kimsoh banga hi kahet kimsoh ding ahi. Chang 12, chang 13. Tun tahsan, kinep, ngailut hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. First Corinth bung 13, chang 1 apat chang 13.